Ni Ayu suba di sekolah mai malu. Tiang nak cecimbedan, apa ké anaké nyongkok kanti lem. Eh, jangan. Tusing, bener to, Ni? Nah, jadi tiang nak cecimbedan apa anak payas tapi ada. Eh, apa to, ya, nak sing tawang to? Dokar, nak sangkal deh. Nah, jadi tiang nak cecimbedan. Apa anaké misi sing ada nyemplung batu? Bah, aluh to, Yu. Nas. Eh, jenis sajan, kok. Yuk, ke kantin, pasti ngajak masuk.